Ada bakwan di atas nampan. Percuma nyaman kalau kagak ada kepastian. Lo tahu? Geluduk belum tentu hujan, pacaran duduk kagak jajan-jajan. Lo tahu? Udah tahu lagi hujan, kecipratan mobil BMW. Udah tahu kagak jajan-jajan, laki lo nggak suruh gawe. Lo tahu? Mobil BMW parkir di lahan. Gimana mau gawe, hobinya aja rebahan. Lo tahu? Naik perahu ke Setu Kemuning, enjot pedal cara jalannya. Kalau pengen nyari cewek yang bening, lu kudu punya modalnya. Lo tahu? Layang-layang di dalam gua banyak petakan berbatu-batu. Kalau mau disayang sama mertua, syaratnya punya kontrakan 14 pintu. Lo tahu? Naik kereta beli markisa, ambil cuka tolong tumpahin. Kalau dia suka sama cinta, jangan dipisah. Mau diapain? Lo tahu? Ambil pita, tolong keluarin. Ikat pita, tolong pindahin. Kalau bener cinta, jangan dipacarin. Bawa ke KUA, langsung dinikahin. Lo tahu? Lampu redup kagak kelihatan, melata-lata karena kegelapan. Hidup kudu punya tujuan buat cita-cita dan masa depan. Lo tahu? Di layangan ada pitanya. Kita naikin di batu kuning. Kalau pasangan banyak mintanya, Kita ceburin di Setu Kemuning. Lo tahu?